gonna fall for Ibrahimovic! Oh, come on! Come on! Oh, this point in the drive. Oh, look at that! That is absolutely astounding. You won't see a better moment than this season. He's got all four and split a rather embarrassing into the second half. Реализация таланта. Говорить не приходится. Ух ты! Ух ты! Это фантастика! Вы посмотрите, что он сделал, Златан Ибрагимович! Это уникум, понимаете? Ibrahimovic looking for the second chance. Santos lifts it into the area. Ibra scores! That is number 500! Banalissimo di Baldisse che favorisce Stankovic prima, adesso Ibrahimovic sta arrivando a Kobina, Ibrahimovic, grande conduzione, Ibra! 3-0, un gol meraviglioso, meraviglioso, spettacolare amici, il pubblico in piedi. Ibrahimovic, oh! Too hot to handle. The ball played forward for Ibrahimovic. Ibrahimovic. The backflip. It's in the back of the net, and Ibrahimovic has backflipped that into the goal. And what a display from the Swede! Inter take the lead 4-3 against Atalanta. È un gol meraviglioso, senza punto a capo, nella mia vita, nella nostra vita, che cosa ha fatto io? Parte ora il traversone, pallone che arriva in area, Ibrahimovic, ancora Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic, e il Milan in vantaggio, 1-0 per i rossoneri. Ибрагимович, очень сложный финт, не даст свисток судья, Ибрагимович, ох, шедевр какой, да, пусть он нарушил правила, я согласен с болельщиками Ромы, дал локтем в поддых Куфуру, ну а как ты еще от Куфура убежишь, скажите мне, пожалуйста, если не дать ему в поддых?